بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد. 11-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: حق المسلم على المسلم خمس. Бусалба стеган бусалба стегана тӀехь пхи хьакъ ду аьлла. رد السلام, саламан жоп далар, وعيادة المريض, цомгуш хилча тӀехӀоттар, واتباع الجنائز, жаназат дӀадахьар, وإجابة الدعوة, кхайкхаче жоп далар, وتشميت العاطس, хоршам тоьхначунна يرحمك الله алар. متفق عليه. 12-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано элира аьлла: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط. Миналлахь жаназат тӀехь хилларг, цунна ламаз даллалц, цунна къират ду аьлла. ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. Ткъа и дӀадоллалц и жаназат хьоьжуш хиллачунна, цунна шиъ къират ду аьлла. Ай, бусалба стаг дӀаволлалц. قيل, хаьттира-кх тӀаккха: وما القيراطان؟ ХӀун ду къират аьлла. قال, пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: مثل الجبلين العظيمين, боккха ши лам санна хӀума ду иза аьлла. Ай, боккха ши лам санна йоккха ял хир ю иза бохург ду-кх. متفق عليه. 13-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, قال, цо элира аьлла: ما عاب النبي صلى الله عليه وسلم طعاما قط. Пайхамарс цкъа а яам критиковать ца йора аьлла. إن اشتهاه أكله وإن كرهه تركه. Шена езаш хилча яара цо иза, шена езаш ца хилча Ӏадитара цо иза. متفق عليه. 14-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: حجبت النار بالشهوات. Жоьжахатин пардо дина ду шахӀваташца, ай, дегӀан ламазашца бохург ду-кх иза. وحجبت الجنة بالمكاره. Ткъа ялсаманин пардо дина ду بالمكاره, дегӀан лаам дезаш доцу хӀуманца. متفق عليه. 15-гӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Абу ХӀурайратера дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة, хьайн накъостега ахь аьлча пӀераскан дийнахь, أنصت, дӀасаца, والإمام يخطب, имам хутӀба деш волуш, فقد لغوت, хьо гӀовйинарг ву хьуна. متفق عليه. والحمد لله رب العالمين.